Chista non era a vita chi vuliva fari eu. Eu vuliva na famigghia, u me lavuru e turnari a casa sira e guardari i me figghioli. Ma non fu possibili pirchì infami, tradituri e vili non hannu paci si non vidinu a ruvina 'i carchidunu. E chisti eranu i penseri 'i Musulinu, a so famigghia, li soru, u frati, Ippolita, Anna, Vincenzina, Antoniu, patri meu, e tu mamma beneditta chi du celu guardi stu figghiu sfurtunatu. Non haiu cchiù paci nto cori, pirchì ddi vili serpenti vossiru a me ruvina. Ma mortu non sugnu, no! E ancora a lista è longa, e chianu chianu ancurciamu. Poi ogni tantu Musulinu ncuntrava la sua amata e sulu allura aiva carchi mumentu 'i paci. Aundi ti curchi quannu c'è tempesta e cu t'asciuga quannu si bagnatu? Veni vicinu e appoggia la to testa supra lu cori meu, tesoru amatu.